kere pa kuminsá ta importante pa papia di tópiko pasobra nos ta weta tur hende ta kulpa tur hende, niun hende ke karga responsabilidat. Si tin un kos nos a hasi den nos gobièrnu ta karga nos responsabilidat i nos a empoderá tur nos departamentonan pa nan tambe karga nan responsabilidat. Dus p'esei ta importante pa pone puntjes op de i awe. E úniko hendenan ku por bisa algu di screening ta e dos formadornan, ku ta Mike Eman i Gerlin Croes. E únikonan ku por disidí algu di screening ta Mike Eman i Gerlin Croes. E úniko hendenan ku por stòp un screening òf aprobá un screening ta Mike Eman i Gerlin Croes. I ta nan tin ku karga e responsabilidat, pero nan ta ketu, nan no ta papia. Ami ta kòrda ora ku ami tabata formador dos biaha, mi tabata duna updates kasi tur siman kon e proseso ta bai. I si mi no duna, prensa ta bin buska mi. Ke men kinan, Construccion, un un critica constructivo pa prensa, bo tambe tin un rol pa haci. Unda pasobra avp ta na mando prensa mester lubida kico ta e trabao. Tempo ami ta otro formador, si mi no sali duna un update, prensa ta busca mi pa mi duna un update. Esaki ta hopi importante. Ademas, no ta solamente cu Mike Eman y Janine Cruz mester Mester duna cuenta na, duna cara na pueblo, claro nan no por bay papia di contenido di e screening, pero bo mester por duna un update con e ta bayendo y principalmente, esaki si ta hopi importante, ta Mike Eman y Gerlin Croes mester sali awo y stop e atakenan mahos cu tin. Di ki dia bo ta bay ataca gobernador atrobe? E gobernador ya e como cabes di estado den caso di screening E ta esun ku ta risibí e voordracht, e proposishonnan. E no ta esun ku ta proponé pa un hende bira minister. E ta sinta trankil i e ta warda Mike Eman i Gerlin Croes bin trese serka dje e nòmber di e ministernan. Ora ku e formadornan haya resultadonan di e screening, nan ta prepará tur kos, nan ta bai na gobernador i bisa, Gobernador, anos ta proponé pa e tal persona aki, por ehèmpel Wendrick Cecilia, bira minister. Gobernador ta puntra nan, Ba hasi e screening manera ley ta stipula? Anto nan bisa, Si, wak, esaki ta e lista di kosnan segun ley ku mi mester a hasi. Mi a konsulta ku Ministerio Públiko, mi a konsulta ku Departamento di Impuesto, mi a konsulta ku Seguridat Nashonal, mi a konsulta ku e mot òf FIU, Ongebruikelijke Transacties, mi a pidi su dòkter duna un deklarashon, mi a pidi un psikólogo duna un deklarashon. Tur esei mi tin, wak, tur kos a sali oké, anto nos ta haya ku e por bira un minister.